Hallelujah. A principle of stewardship. Leli gama elithi stewardship kusuke sekuyi-act, kusuke sekuwukwenza. Hallelujah. So kunomuntu kushuthi obizwa nge-steward. Cela ningibheke nonke bazalwane. Kunomuntu obizwa nge-steward. Lo muntu umuntu osuke eqashelwe ukumanage i-property yomunye umuntu. So usuke igadile i-property, it's either property noma impahla, the property nempahla, estates noma imali or any affairs. Asifele sicabange nje uJoseph. Yakhumbula uJoseph esikhathi eseGibhithe ukuthi uFaro wambeka phezulu wonke ama affairs akhe. Hallelujah. Wathi akobuse phezulu kwakho konke. Alibonke igama lenkosi, athathe inqumo zonke eziqondene no Faro. Okusho ukuthi wayengakwazi ukusayina uJoseph engekho. Approve ama-deal amakhulu emali engekho because uyi-steward. Alibonke igama lenkosi. Hallelujah. So uma ngithi ke principle of stewardship kusho ukuthi umthetho lo womuntu ogadiswe izinto ezithile. Nikhona bazalwane. Alibonke igama lenkosi. Now uma uchecka kwi-Oxford igama le-stewardship likhuluma about the act of taking care of or managing something, for example property njengoba ngishilo, organization, imali, ama-valuable objects. Uma sichecka ngokwezwi likaNkulunkulu igama le-stewardship, it's utilizing and managing all resources God provides for the glory of God. Amen. And the betterment of his creation. Okusho ukuthi njoba sila emhlabeni uNkulunkulu owna yonke into esemhlabeni. Yes. Hallelujah. Amen. Ayikho thina into esiunayo. Umsebenzi engisebenzayo okaNkulunkulu. Yes. Imoto engihamba ngayo ekaNkulunkulu. Amen. Imali enginayo kwi-account ekaNkulunkulu. Abantwana enginabo akusiba bami nginikwe uNkulunkulu, mina ngiyi-steward. Eligama le-steward, it's a manager. I manage zonke lezi zinto. There is somebody I'm accountable to. Alibonke igama lenkosi, khona efanele ngiphendule kuyena ngalezi zinto. That's a steward. So a steward, it's to manage everything uNkulunkulu akunikeze yona in a manner that honors God and impact eternity. Kusho ukuthi yonke into onayo, cela uyicabange, uyibo yonke lento onayo, no matter ukuthi incane noma inkulu kangakanani, uyibo lento onayo akusiye yakho ekaNkulunkulu. Ngifuna abazalwane sibe naleyo attitude uma sibheka izinto zikaNkulunkulu ukuthi lento akusiye yami. Hallelujah. Lo muze engihleli kuona akusiwe wami waNkulunkulu. Alibonke igama lenkosi. Umsebenzi lo esiusebenza la wokuhola abantwana bakaNkulunkulu sishumayela, we are stewards. Siqashwe ezulwini. Khona esi-accountable kuye, asiyiphethe. Ingakho ngeke ngisho ibandla lami ngoba likaNkulunkulu. Upon this rock I will build my church. Kusho uJesu, akasho ukuthi lakho Peter. So yonke into nayo akusiye yakho ekaNkulunkulu. Ubolekwe uNkulunkulu. Hallelujah. So i-stewardship ke noma ukugada kuqala kuphela mawufika kuleyo understanding yokuthi uNkulunkulu uowna yonke into. Alibonke igama lenkosi. Ingakho ethi mawufunda uRevelation 22 verse 13 uthi I am the Alpha and the Omega, first and the last, beginning and the end. Hallelujah. Amahubo 24 umhlaba ongaJehova nokugcwala kwawo, izwe nabakhile. Uyabona ukuthi yonke into i-owner uNkulunkulu. Uyabona ukuthi kahle kahle le mali obhosta ngayo akusiyona yakho. Imali yami yazi bangirobhile kulo, abarobhanga wena barobha uNkulunkulu kusho ukuthi. Uma bekukhokhele yancane futhi barobha uNkulunkulu ngoba kusiye yakho wena. Alibonke igama lenkosi. So kubalekile ukuthi yonke into esinikezwe ukuthi simanage ngendlela e-right ngoba kusiye yethu. Hallelujah. uNkulunkulu owna yonke into including imali le esinayo nalesi sisebenzayo eyakhe. Thina nje we are stewards. Hallelujah. Umuntu akasiyo owner but uyi-trustee noma uyi-manager yempahla
zikaNkulunkulu. Alibonge igama lenkosi. So njenganabantu we have been made sisinelisa rulers of God's household. Yabona nje lapha endlini imina iruler because ngikunyazwe uNkulunkulu njengenhloko njengendoda ukuthi ngimanage the affairs of the house. I'm a steward of my house. I'm a steward here. I'm accountable to God. Now ekhona la accountable khona ngemali zakho ngomsebenzi wakho ngemoto yakho ukuthi ihambaphi. Ingabonakali ipake nomlaphi. Because akusiyone yakhe kaNkulunkulu. Nawe uhamba manje noma ikuphi because awusiyo wakho ungukaNkulunkulu. Iverse silifundile uLuka 12 verse 42 lithi, and the Lord said, who then is that faithful, underline the word faithful, and wise steward, whom his master will make ruler of his household, to give them their portion of food in due season. 2 words ngicela siwabamba, faithful and wise. Alibonga igama lenkosi. So kuna ma requirements awu2 a steward. Umuntu nje ophathiswe izinto njengoba ngithe sonke lana we are stewards. Ngoba uNkulunkulu usithembe ngento ezithile. Hallelujah. Abanye bathenjwe ngabasebenzi mhlawumbe uye manager noma uphethe abantu. Hallelujah. Awena uphethwe kahle kahle umlungu uphethwe uNkulunkulu. Ingakho nasemsebenzini ufuna wenze ngendlela yokuthi iBhayibheli lithi konke enikwenzayo nikwenza ngathi nikwenza kuyo inkosi. Now amagama u2 a steward, faithful and wise. Steward fanele sibe nalezo zinto. Sibe faithful and wise. Elokuqala lokuthembeka. Steward must be faithful. Kwis-Greek leligama steward lithi pistos. Elisho ukuthi a trusty. You must be trusty as a steward. Even in your finances, the way you give, you must be faithful. Hallelujah. Bese any definition leligama isho ukuthi isho umuntu who show themselves faithfully in the transaction of business, number 1, and the execution of commands. Uma kuphuma umyalelo, are you faithful as a steward? Alibonga igama lenkosi. Maybe you are called by God. Are you faithful to your call as a steward? And lastly, you must be faithful to the discharge of official's duty, or one that can be relied on. uNkulunkulu angathembela yini kuwena ngemali, akakuthemba yini ngemali. Abanye imali abayifuna ayifiki ngenxa yokuthi akathembekile kule encane anikwa yona. Uvela idla yonke. Akhohlwe ukuthi khona kaNkulunkulu phakathi kule fanele ayidle. Alibonga igama lenkosi. Hallelujah. Uma ufunda 1 Corinthians chapter 4 verse 1, let a man so account of us of the ministers of Christ and stewards of the mysteries of God. Hallelujah. 1 Corinthians chapter 4 verse 2. Cela sulalele kahle ke wona. Moreover, it is required in stewards, angithi wena you are stewards, that man be found faithful. Steward kumele sithembeke. Kumele sithembeke ekunikeleni ngoba awuthembeki kumfundisi, awuthembeki kubazalwane, uthembeka kulo owumaster wakho. Alibonga igama lenkosi. And the second word ileli elithi wise. Eligama lakhona usagacity or intelligence, the understanding. Hallelujah. Ngamagama, as a steward you are expected to be wise. Manage izinto zakho ngendlela uNkulunkulu afisa uzimanage ngayo. Iba steward ehlakaniphile. Ungafani nalesi silapha ku chapter 16 lengithiwa suvula. Lithi iBhayibheli, there was a certain rich man who had a steward. Kwafika ama accusations babkomenda alethwa ku master ukuthi hey lo muntu ombeke as a steward empahleni yakho uyayimmisuse impahla yakho akayiphethe kahle. Lithi iBhayibheli mafunda verse 2 lithi, so he called him and said to him, what is this I hear about you? Yabo ngishilo ngathi steward ufanele account as a steward. What is this that I hear about you? Give an account of your stewardship. Akuchaza kwenzakalani ngemali zami, kwenzakalani ngemfuyo yami,
kwenzakalani ngemoto yami? That is the question that God is asking you. Kwenzakalani ngemali yami oyisebenzayo? Kwenzakalani ngemoto yami ohamba ngayo? Kwenzakalani ngabantwana bami? Hallelujah. Labe ngikuboleke bona. Now, uthi verse number 3. Then the steward said within himself, washawe nembeza. Bathi yo, ngizokwenza njani? Ngokuba my master is taking the stewardship away from me. I cannot dig. I am ashamed to beg. Wayesenza planning. Angifuna ungena kakhulu kuleyo plan ayenza. But into yami ila ekuthenini bazalwane, as a steward, number 1, waphatha ama affairs nezimali zamaster wakhe careless. We must not be careless how we handle our finances. First things first. Asiqale ngoNkulunkulu emalini zethu. Because we are stewards. Lo wasaphaza wachitha. Alibonge igama lenkosi. Okwesibili wazithola enama consequences okumismanager the affairs and the goods of his master. Hallelujah. Wayesefuna ukumdischarge, efuna ukumsusa phezu kwalezi zinto ambekele zona. Angivale ngalo. Imali le uNkulunkulu akunikeze yona iba a faithful and a wise steward ngoba kusiye yakho ekaNkulunkulu. Lithi iBhayibheli ngokuyena osinikeza amandla okwenza ingcebo. Mawuvuka ekseni uyosebenza la umandla avela kuNkulunkulu, umaster wakho. There was this master owayekade ezohamba yekude. Wabiza ama stewards akhe u3. Yokuqala wayinika ama talent awu5. Yesibili wayinika ama talent amabili. Esithathu wayinika labalimi. And uma ehamba, he expected his stewards to multiply the talents. Njengoba uNkulunkulu esinikeza imali, it is expected of us to multiply that money through giving, to multiply that money through saving, to multiply that money through investments. Uma ehamba ngesikhathi sebuya, ubuya weyokuqala uthi, what did you do with the 5 talents that I gave you? Ake sibuka ama talents njenga nemali. Hallelujah. Waphendula lo oqala wathi no, nanka ama talent awu5 ngikhonile ukuthi ngiwaphinda aphinde abe ngithola amanye awu5. Should I say ishumi? Wathi well done faithful stewards. Wenze kahle wamshayela izandla. Weza kowesibili. Now nalo wesibili same thing. But lawo u2 ngike wona ngikhonile kwa multiply ngamagama ngiwahandlishe kahle. Ngiwaphathe ngendlela. Ngisebenzile nga-investor. Hallelujah. Nginikelile as a steward. Ngibakhulisile abantwana ngendlela ekuyoba yeyakhe ukuze mase bekhulile bangasuki kuyo as a steward. Hallelujah. Nginikelile endlini kaNkulunkulu as a steward. Njobe sephinda-phindekile sewu2 ama results esibusiso sivela kuNkulunkulu. Hallelujah, hallelujah. Ngamagama uthi my account uthi le mali onginikeze yona ngiyiphathe ngendlela, nginikelile ingako isiningi. Mefika kulo wokugcina, hallelujah, an unwise steward. Uthi wena what did you do? Uthi hayi mina Nkosi, ngoba ngiyazi ukuthi uyindoda enolaka. Lele lodwa onginikeze lona. Wathi uhamba nje, ngalithatha ngalifihla ukuze lingalahleki. Yamuza umuntu oyinqonqela ogodlayo ongafuni imali multiply uyakhohlwa ukuthi akusiye yakhe. Hallelujah. Ngoba uNkulunkulu usibizela idominion ne-increase. How is it gonna increase if ingaphansi bazalana uma ifihliwe? Hallelujah. Wathi nje ngoba ngiyazi ukuthi wena uvuna nala ungatshalanga khona. Uyabona uzabe kumsoft. Kanti lo umaster ubuka a bad steward. Asigaba ama bad steward bazalwane. Let us handle our affairs very wise. Do a budget. Momntwana kaNkulunkulu. Bala wenza ama calculations. Alibonke igama lenkosi. Qala ngoNkulunkulu ezintweni zakho with an understanding that the money that you have is not yours. IngekaNkulunkulu. Ngicela simeni ngenyawo zethu. Shani